Upate
Yeah.
twahoranye. Amen. Batubari iminota noneho mureke kuvuga na commentaire tuzireke. Turekure tuze guhagarara batanga amatangazo dusubira. Sibyo nise. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Barakoze rero bavandimwe. Nari nababaye buriya umuntu yaravuze ngo imvune z'umunyonzi zimenywa n'undi munyonzi mugenzi we. Ntabwo we wamenya unyonga ukuntu avunika utajya inyonga. Narebye uko umuriro wadukoze hacyagiye nimwabibonye. Nari nababaye none siko bataha bataririmbye ariko Imana ishimwe kuri mwanya mukuru kandi bakoze. Curangiye sepeni aho wabigeze. Ugabanye gute? Iyo nsara ducurangira mu kumva siko nawe ducurangira sepeni kandi ucuranze neza. Mikrofone uzirengere neza nazo ziri ku murongo mwiza. Hanyuma turirimbe biramukoze. Twe gutaha rero. Ni izumu ni simindu n'ubukara. Yes. Yes. Hallelujah. Yes, yes. Hallelujah. Vamos dar uma piano nesse vídeo.
dufite niyo gusenga. Gahunda dufite niyo gusenga. Umwanya dukoresheje akantu kari kameze nk'ak'ubusazi. Twavuze ngo tumaze igihe twiga kwizera, bitantekereza hari igihe twari dufite soroti yo kujya ibyumba, nta matike twari dufite. Noneho haza umuvugabutumwa aratubwiriza, aratubwira ngo buri muntu wese ace ibibabi niba adafite amafaranga by'umubare amafaranga ushaka ushyire mu mufuka, nurangiza wizere ko uzajyana n'abandi mu ivugabutumwa. Duca amababi y'ibiti turarunda mu mifuka iruzura aho buri mwanya twebwe tukagenda tureba ko yahindutse amafaranga, tugasanga biracyari ibibabi. Twavuye twitegurana n'abandi ngo turajya mu ivugabutumwa kubera imbaraga twari dufite zo kwizera. Haleluya, haleluya. Turagenda ahantu bita Rebero, abantu banyura iriya mihanda ijya za Byumba. Twaragiye n'amaguru tugera Rebero, ibibabi bikiri ibibabi mu mufuka bitarahinduka. Haleluya, haleluya. Abantu rero bizera bakizera mu bintu bitabaho bidashoboka. Ishusho y'Imana kuri Cash Power tujye gukomeza guhudumira hariya muri Rusi. Umugabo yahansize ndahaguma navuye muri Rusi. Haleluya. Kamusaba abayobozi b'abanazi baze batamuke muze dufatanye dukomeza duhudumira. Ndabizi naho murimo guhudumira ariko muze hano harakina. Naho ngaho uhagaze ukomeze ucunge iryo zamu ryawe. Uhudumiye Satani atakwishyura. Churanga sebere turacyari muri sebere. Turacyari muri sebere twaje dutibuke mu mwanya mutoya. Ariko ugira ikintu ufata, ugisengere ugiye gusubira no ku ishuri gishobora kuba cyarakunaniye, ugiterure ukizamura imbere y'Imana, Imana iragushoboza mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ya transpose yo hejuru cyane. Ushobora kugira uko ushoboye kose.
ziraguhamya ariko uzisenya Ramana aliniju na ufaru na magala nasema tunashinda tunabomoa tunafu Bwana sifiwe. Tuzamure Imana ibiganza. Asifiwe. Tuzamure ibiganza. Noneho narije gutera komenti inota ibiri. Hasigaye inota 30. Mukomere Imana amashyi hasigaye inota 30. Nababonye abasore Seveni iri hano gatuma pasiteri aza gufunga urusengero turimo, sibyo? Kandi tugomba kubahiriza amasaha nk'uko yabivuze nyine, hatarenze umunota umwe tuba turi gusohoka. Bwana sifiwe. Amen. Tugiye gusirimba, ariko gusirimba bidafite akavuyo. Abantu ni bantu babaye benshi bamanuke, hasigara abantu bakeya. Noneho hano imbere aba bana ujimye hari inyuma rwose abana umusore adasimbuka agakubita urugero hari ukuntu dusirimba by'amarangamutima y'umubiri. Bwana sifiwe. Amen. Muri kunyumva yego? Amen. Abandi batuzamura ibiganza. Haleluya. Hari ukuntu dusirimba hari amarangamutima y'umubiri ari gukora gusa, ariko uve mu mubiri ujye mu mwuka. Bwana sifiwe. Amen. Ubu ni hahandi tugeze nko gutekereza ku byifuzo ufite mu mutima wawe. Bwana sifiwe. Ushobora kugira gutya gusa umurwayi agakira, byavuye muri wowe da. Bwana sifiwe. Iminota rero nihaye niyo ngiyo gusa, niba akavuyo udahagarika hari, nibitaba akavuyo turareka, kuko
kuko nta musaruro uzaba bifite. Haleluya. Wewe uriya mupapa wicayemo hariya ari kutwigiraho, ari kureba n'ibyo dukora, ari kudusoma kuko yadutanze muri ibi ngibi. Hari ukuntu umuntu yinaga atari mu mwuka nyine bikagaragara. Wanasifiwe. Haleluya. Ugiye kutuyobora naze hano, si wowe shaka, komeza utuyobore ubukungu. Noneho ikindi kintu, ntabwo turi bwemo muzane ibyifuzo hano, twize kwizera iminsi 3 irashize. Fata ibyifuzo byawe biri mu mutima uyizere gusa, ubitaramire. Warasifiwe. Ntabwo ari ngombwa ngo tuzane utuntu hano ngo tutunagoya. Imana si yo kwinagira utuntu ngo twizere. Ibintu byose igiye kubikora nonaha bitewe no kwizera kwawe. Basiko abantu barizera, rero abantu bizeye ko ibibazo bari bafite bagiye gutanga ibisubizo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 barindwi umuna nuko 10. Haleluya. Tugiye gushima Imana ku bw'abo bantu 10 bizeye ko bagiye gusubizwa mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Zamuye nawe, yewe nawe,